Çi Mihemed? Ha, Mihemed lajê Aşûrî. Mihemed lajê Aşûrî. O tiya? O kî ez a. Ha, şima ra van çê kamî? Ma ra van çê Meşî. No van ez şo birayê xo. Çê Meşî. Qey Meşî çik o? Ko ra vejîno? Meşî pîrka ma Xonis ra ama şiya Tata. Şiya reşta mal manganê, şodir şiya, şiya reşta mal manganê perojî, vato naye meş kerdo. Yanî çapik ray ra şiya. He, îşte a meşe uca ra menda. Çapik ray ra şiya, pîrke ra. He, pîrke ra. Pîrka to bîya? Ha, pîrka, a pîrka pîyê mi îna bîya. Pîrka pîyê to îna bîya. Dema ke nê, de, a çax şima hetê, koka şima hetê Xunis ra yena? Herhalde Xunis ra. Xunis ra. Kamcî dew şima nêzanî? Ez vat verî Mergizer de bî. Mergizerê. Ha, tabî ma nika o sere pers kerd, ay kî çî denên va. Ma dêra ra vêr kotî ra ame, şima zanî? Ma nêzanîme. Şima êndî uca ra tepîya şima nêzanî? Nêzanî. Ê pîla ma ra nêvato. Nê, bîna mi ser mi. Ma kî nêzanî îşte. Ma, pîla ke ma ra bivatêne, kalkê Mistefa bî, ma ke ci ra pers kerdê, qêrêne ma ser, ma ra xeberî dê. Ew. Vatê, meşorê mi de şima fek şama. Hêrs bîye, hêrsin bî. Mistefa Meşî nas kena? Wele namê ra nas ken, tu nêrim vîr ez, herhal doman wurdî bîya. Yanî namê ra nas ken. Pirên tumanî vera cêrêne, eke ma çî bivatê pêra nênê re ma dime, ma vazdêne. Hîn hêrsin bî. Hêrsin. Qey? Ma milet vêr hêrsin bî de. Ma na xuye dê mesela ewro kam de esta? Kes de esta? Peki. Ma esta peki. Esta. Çê Meşî heta meqêre rehet nêkeno. Wellahî. Kono to to ra qesa. Hîrê aşmî yo. Çend? Ez kamcîye de ama? Mart, Nîsan, Mayse de ez ama. Ti Mayse de ama. Nika ha çend aşmî vêrd ra? Di aşmî, hîrê aşmî vêrd ra. Hîrê aşmî. Ha, ma wextê to îta se derbaz beno? Wextê mi, mi kemerê bostanî vetî. Tu kemerê bostan vetî? Ha, mi bostan kerdo, mi dîwar viraşt. Dîwarî kişî? Mi çiver na pa. Wele. Araba las xo rê. Aha. Araba alîyeno de. Baxçe kerdim, mi araba xo bir zerre. Ha, to araba ard zerre. Mi ard zerre. Ma teze viraşt seba araba. Ha, seba araba teze viraşt. Dolmena mi vaş çînitî. Tu vaşik çînitî. Vaş şima esto? Vaş ma mi rot. Çar berdî est. Hem, çar berdî. Yew jû berdî de 30 girzê bî. Ya, jû berdî 30 girzê. Yanî çar berdî ken 20, 120 girzê. To rotî? Mi rotî. Rind şî? Wela rind nêşî, emser vaş ucuz ê. Vaş zaf o coka? Vaş zaf ê, vaş zaf ê, parî mendê. Milet pûyno vano şikir ki vaş emser nêonc. No tabî nêno re şima, êno re dîna. Êno re dîna. Keyfê ma nêno. Keyfê ma nêno. Çi canê to weş, ma rû kerdê, çi amo. Çi cebê ma rê çî nêşono. Ya. Nika ti Îstanbul de emeklî ya? Ez emeklî ya. Abi çend serrî ti emeklî ya? Bî 8 serrî, 8 serrî. serrî. 8 serrî var. Herhalde her serre, her serre êna dewe, nîyo? Ay, nar tepîya êna. Di serr o amem te. Di serr o. Di serr o. Qe manen teze ame. Ya raşt ti ke mesela Îstanbul û dewe nîya muqayese bikerê, bişan têver. Çîyo ke îta weş to rê şono çik o? En çîyo weş. Çîyo weş, arê cîran yê, dewa min a. Dewa ti ya. Îta bîya pîle, îta bîya yaşamîş bîya. Ya. Îta ki zamet werdo, îta zamet werdo. Îta zewejîyo. Îta xo rê jû sevgilî dî zewejîyo. Xezî bi to. Hayat arkadaşı. Hayat arkadaşı. Nika hîn bîyo. Hayat arkadaşı. Ya. Yanî, ya, ti zaf rehet kenê to dewe de, nîyo? Zaf memnun a. Hayat arkadaşı yanımdadır. Nika ez to çî pers kerî. Pers ke. No şaro ke nika Îstanbul de ningi şanto hard vano ez nîşono dewe. Ti tîna vana çi? Ma xo rê îna kêf, xo rê ê zanê. Ama Îstanbul rind o. Ha, gorî çinay rind o mesela? Ya Îstanbul mesela ma îta ra haw çend serrî o? 60, 83 de berî ma Îstanbul derî. Ma uca xo rê ca viraşto, ma uca xebetîyayne, domanê ma bî pîl. Yaşantê ma uca bî, cîranê ma kule rind ê. Cîranê ma Tuncelî. Tuncelî, Sîvas. Zaf rind. Ya, şarê ma, şarê ma. Derdor ma o. Zaf rind. Qers, kul têmîya derê. Erzincan. Erzincan. Ma geçim ma rind o uca. Ma ra hes kenê, kes ma ra xuy nêkeno. Heya. Merebatîya ma zaf rind a. Ya, şima ucayîk rehet ê. E, ma ucayîk zaf rehet ê. Bonê ma yê kîre çin a. Ayta daha dulqurî esto. Uca însan tayna rehet keno zey tay. Çimkî îta mile zaf bîyo pîs. Ew? Cayê colê. Mesela çîyo ke ere to qe weş nêno çik o? Yanî jû ke aye vaje. Mesela yanî çîyo ke ti ci ra xuyî kena vana, ya o no çi zuqim bî nika, ha, xezke nêbîyêne. Yok canım, hiçbir şey. Çî derên çin o? Yok, bende öyle bir şey yok. Nê to nê, yanî çîyo ke ere to weş nêno, çin o? Ya mesela vizikî tay, mêşî tay, ha, ez ama nîya ama to 10 mêş kiştî. Ay mêş danî sene, sen pizirnenî. Pizirnenî. Ma ez dîna ra vana mesela. Îstanbul de çin ê, a. Mesela mêş, mêşar test nîkene, mêşanê tera. Mêş danî sene, vizik danî sene, însan canî sene, ama ezik dan dîna zaf kişî. Ti can dîna dajnena. Îşte ezik vana xêrca mêşar çî çin o. Ez ewro hen 12 mi xiyarî awe dê. Mi darî awe dê. Aha. Tu zana? Heya. Ez şiya xanima kewta re, o şîrin der. Xanimê nika zî vîr rindî xebetînî, no? Erê, ez va xanimê ka to ez beklî kerd, bîya mi vat melxutê mi teber o. Çikê mi teber o? Melxutê mi teber o. Tunceli hên vana ya. Ha, mulxut. Şarî çi, ya. Tunceli hên vana. Melxutê mi teber o. Ha, ti rind musa. No melxutê mi sey keno. Ya, ya. Hela êno zerre, nêno zerre. Bek jû teber o çî keno. Derefê de ez to çî pe, madem ki cîranê şima, ma ti ki zana, hingûr çik î? Hingure. Hingure tîr ya. Tîr ya. Oo, ha, ti musa. Awo ke. Awo ke? Awo. Awo, awo ke. Ha, bugurîye. Bixebetîye. Ya, o ki rind, o ki rind. Satila, satila vanê xilik. Xilik. Ma vanê satil. Allah Allah. Ha, o ki ra wele ra vanê here. Here. Ma vanî wele. Ha. Jû mêrka mi va. Jû cîranê ma mi vano, vano abi Mehmet abi. Tunceli o. Ya. Mi va se bî o Ali Ekber abi. Va ez qir herdî surkî ma nîna kerî. Va no dîwar here ra ser o no ro. Va here binê ra şiya dîwara o êno war. Ma va se kerî. Here. Va here binê ra ama. Eke vajê tîpê xo rind o vanê ebe leş o. Ha, ebe leş o. Leş, yanî. Tîpê xo rind o. Ay vanê temezî o hard ra. Ma vanê ma merdey mi ra, vanê temezî o hard ra. Vanê temezî o hard ra. Wele qesê weş bî, zobîn çîyê qesê bînê şima vîrê ê ke hetê ma de cîya, cîya hetê na zobîna ênê vatene. Mesela, yew ezik wertê na dereq to rê nênê mi vîrê. Raşt. Wele ez dormê de zaf ê. Defê jû cênike se kerdo ana wa, Seyda. Ya. Naye ra pers kerdo, vato Meleke, vato. Vato xo rê, va şikir mexlûtê to esto. Mexlûtê to esto. Ha, mexlût. Ana mexlût kam çik o? Vato ana mexlût çik o? Nê vato mordemekê to. Nê vato Mehmed, Mehmed. Va mordemekê mi çik o vato ana. Nê vato Mehmed, Mehmed, mulxutê to yo. Yanî merdê to, ha? Yanî merdê to mexlût a. Mexlûtê to. Evet, şekir to şî. To şekir mi? Erim da meşe ra tev şekir to ra şî. Were qino qerr nêbî. Ma şekir çin o. Ê rind nika, abla, bêrîme hetê to ser nika, kêfê to îta yeno? Ya, geno, geno, ge sebrê ma beno teng. Kes çin o coka, yanî doman moman. Domanî, tornî, kulî uca. Şima musayê, tabî domanan xo yê kî ta çin î? Deman, ameme zor îsayna şon. Domanî, tornî, qerebelix, alt ust mişên mi ro. Ha. Doman yenê şonê, zeman şono. Tabî, îta hînî yo. Îta xo ra anca xêr çê şima, ma xo ra hîn jûnî şonê. Wile. Jû kî şima herhalde her şodir ya kî her şan hetan Seyîd Meydan şima şonê cêrenê. Ya, Seyîd Meydan. Seyîd Meydan. Saat 7. Nêm saat şon, nêm saatî kênê. Nêm saat şon, ma pîyê to şono vazdeno êno, vano ma nat ra şon. Ya no modê kotî ra vecîyenî ya? Yürüyüş. Ya, ya. Nê, nê, Îstanbul de kî şima kênê? Ma Îstanbul şon parka, tu dî parka Gazî esta. Ha. Jûye teze viraştî to dîya nî de. Wele mi nêdîya. Ez pê sîya. Ha, çok güzel. Şo henêna ki ma de. Kisa, hîra. Sürekli. Şa de filmi de vanca. Çok güzel. Ey, uca zaf rind e. Mesela ana şara ma ver çê roniştên Îstanbul de. Par, ewk de, balkon nişeyme ro, milet ver çiver ma rê nişono. O ke tencik dest der o, o ke benê çay şimenê. Benê çay şimenê. Benê çay şimenê, benê izgara fînê ta. Kerga, kerga kenê. Çê de pocenê, benê uca wenê. Ya. Yani çok güzel. Uca ma şono yürüyüş ha. Milet şono te, milet ey şono. Şono xo şanenê, şono xo hejnenê, şono. Wenê kilo tanê wa. Şono. Vanê kilo, kilo nêşono. Hem wenê, nafay kî, nafay xo helak kenê. Yenê, jû nona xo wenê. Ê kotî ra kilo şono? Yani demek ki şima uca kî Îstanbul de kî nîya cêrîno. Uca şu men ne aşkın elini tutup geziyoruz. Saat bîyêne. Sevgili to abla ne o? Sevgili mi abla? Ma indi. Zobîn çin a? Ne, ma kotî ra. Vana jukek bes a. Bes. Xêr bo. Na yaş ra tepya var. Henî bes nîya.